Rega je nanje natashe mvuye muri quartier, sanga ahantu Hari mu nshitse muri gitondo, quartier, vyari sanga ahantu ujya munsi w'amatora, sanga ahantu nyene abantu baryohewe kabisa, ariko baratamba, baryohewe, amacupa amwe bayafatira hejuru, abandi bayafatira kw'izosi. Ewa, ndavuga ati ibintu bimeze gute? Burya cambwa ati ubu ni chef de quartier yatowe ngaha muri quartier. Mvuga ati bwa bundi nuku none nibajye abantu baba bariko barakeza chef de quartier, cyangwa ni chef de quartier bariko arabakeza? Uwo nta kuntu bava kuri chef de quartier ugashobora kuza premier vice président. Urumva ko ari ibintu vy'amateka. Rero ivyo novuga yuko vyoba ari ibintu vyiza cyane, mbere no kwitoza kugira ngo aze kwitoza ku bukuru bw'umutumba, nyamara ariko arahanirwa ico kibanza c'umukuru w'igihugu, nayo yoba ari ikindi kintu ariko araviza. Kera bavuga yuko ngo imigeri ibiri iratereka, bwaje ndibaza yuko umukarateka ashobora gutera n'itatu, sivyo? Rero kuvuga yuko atwara Onaturu, akaba apôtre, Afise ishengero akaba rikomeye cane agiye mu no gisagara ca gutwara Bujumbura. umutumba wa Gihinga, muri Gihinga. Mwaro. Ni muri Mwaro, ni muri Gitega yagutse. Ego. Ivyo vyose novuga yuko abishoboye, kuko nyambo no munsi ari ngaha muri Onatura ariko arakora, akaba ari mu kuvuga ijambo ry'Imana no kuba umukuru bw'umutumba, bizokunda, bizovana n'ikibanza bihawe nyene no gukunda ivyo akora. Aca mbera nka hari umujama yitoze yitwa Vianney mu bashinga amateka, Bagiye yariko aramya avuga ngo nijwi ryiwe ngo Ngo yaribuze, natore. ngo bari. Yaganawe TV. Shalom shalom bakunzi ba Yaganawe TV, umwe wese aherereye mu cubahiro Imana yamuhaye, ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana. Ni jewe Alan the First kuri Yaganawe TV. Banwanyi bakunzi banyamuryango ba Yaganawe TV, ndabaha ikaze n'ikari mu biganiro bigiye bitandukanye bica kuri televiziyo Yaganawe TV. Nkwibutse, ukaba uri mushasha, ubanze wiyaboneshe kugira ibiganiro biza biraca kuri Yaganawe TV bigushikire bikimota ubushasha, hama ugire partage kugira usangize abandi ibiganiro bigiye bitandukanye bica kuri Yaganawe TV, aka j'aime kugira utwereke yuko udukwirikirana canke wama uri kumwe natwe, commentaire n'ikibanza twabashigiye kugira mugire ico muduterereye, inyishu canke ikibazo cangwa intererano y'ivyo tuba twagiye turavuga mu biganiro bigiye bitandukanye, ni muri commentaire ico kibanza twabashikiye. Reka mbe nigarukira kuri écran zanyu, kuri screen zanyu mwamaze kubona umutumire adasanzwe. Uno munsi reka mbanze ndamuha ikaze yidondore, nawe kenshi namahora ndamuvuga. Oh my God. Uno munsi yivuge, aramutse abariko baradukikana basanzwe bamumenyereye cane, ace aramutse nabashasha, ayongere abidondore. Ndagoye ikaze, ni karibu mutanga. Asante sana kuma kazi na karibu. Hama benshi ni Cody de Black, baramaze kurimenya kuri Yaganawe, tubana igihe kinini, tubana iminsi myinshi. Niyo mpamvu akenshi kuvuga izina tuzoza ko gake, kuko benshi barabizi ibiganiro tubanamwo, turabana muri BM4 Plus, turabana muri Yaga Tech TV, ni henshi dukunda guhura mu biganiro bigiye bitandukanye. Sanzwe bakumenyereye Rero cane. ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana aho baherereye hose, nizere yuko Uwiteka Imana akomeza kubagirira neza, kandi natwe dukomeza kubabera ku kivi kugira ngo tubahe update news ziba zihari. Ya, karibu cane, wisange nkuko wama wisanze. Ego. Tugufise nk'umwe nk'umuntu wokwita umusensanguzi mu makuru agiye atandukanye, cane cane mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Aho umutekano, politiki na diplomasi. Ya. Turagufise kandi wubahwe cane. Tube twigarukira cane ku kiyago c'uno munsi tugiye kuyaga. Ubuheruka mu ndwi iheze ku munsi w'Imana igerekezo 24, twaravuze ku matora bwacaba y'aba de quartier n'abakuru imitumba. N'amatora yagenze neza cane, naho habayemwo utunenge duke duke, mugabo tutabujije ko amatora aba. Harabaye mutunenge, hari abajama bagomvye kwiyo matora. Hari abo bafatanwa amakarata bariko baratora, iki bari n'iki. Batoreye abantu. Mugabo abenshi bitwaza yuko ari CNDD-FDD ikora yariko irabikora ibintu vyo kunyonyeza amatora y'abakuru b'imitumba canke aba chef de quartier. Mugabo barabonye yuko bariko barahanwa. Bien sûr, imanza CENI yahise abasabira igihano direct. Bene abajya imanza Bijya za rero vyerekana imanza yuko zicibikira bene zijya. Ego. Reka rero tube twigarukira ku nkuru imwe imwe mu vyaranze aya matora y'abakuru b'imitumba yagiye iravugwa, abantu benshi batazi insiguro yayo, batazi impamvu ibintu vyabaye. Ego. Ubukuru bw'imitumba canke ubu de quartier ni umuntu tumenyereyemwo bwitozamwo abantu bagiye babayabaye, baba mu ma quartier nyene, bagiye kurongora babaho nyene. Mugabo tutibagiye ko tugiye kugaruka neza na neza ku mutumba Gihinga, muri komine Mwaro, ni province Gitega ubu nshasha, aho Gitega yagutse. Mutama ambassadeur canke umuvugabutumwa Isidore Mbayahaga Prophète. araye Apôtre. araye atsindiye kurongora umukuru w'umutumba wa Gihinga. Tukaba tuzi yuko umukuru w'umutumba canke umu de quartier ategereza kuba aba aho hantu. Eske Mbayahaga agiye kuva i Bujumbura aje kuba i Gihinga? Bigiye kugenda gute? Agiye guheba kurongora isengero? Tubibutse ko asanzwe ari DG, directeur général wa Onatur, ishirahamwe rikomeye cyane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ryimba rigatunganya n'ibizuko. Wewe aya matora yarayatsinze y'umutumba wa Gihinga. Wewe nk'umusesanguzi cangwe dushaka tuze kubigana ko cane, twumve impamvu yo bagiye kwitoza ku bukuru bw'umutumba. Kera bavuga yuko ngo imigeri ibiri idatereka. Bwaje ndibaza ko umukarateka ashobora gutera n'itatu, sivyo? Rero kuvuga yuko atwara Onaturu, akaba apôtre, afise ishengero akaba rikomeye cane agiye mu no gisagara ca gutwara Bujumbura. umutumba wa Gihinga, muri muri Gihinga. Mwaro. Ni muri Mwaro, ni muri Gitega yagutse. Ego. Ivyo byose novuga yuko abishoboye, kuko nyambo no munsi ari ngaha muri Onatura ariko arakora, akaba ari mu kuvuga ijambo ry'Imana no kuba umukuru bw'umutumba. Bizokunda, bizovana n'ikibanza bihawe nyene no gukunda ivyo akora, ko uno munsi nyambo uno munsi ari muri Onatura, arashobora gupanga akazi kiwe, akavuga ati muri Onatura imeze uku. Kuvuga ubutumwa ni ku munsi w'Imana, bitavuga yuko hariya ruguru imwaro naho atazobatwara wenyene, harandi bazoba Ni batanu ku mutumba, arafise bane kuko uno bamwunganira. munsi nyamba uno munsi perezida adaserukiye Uburundi mu makungu, aratuma hari umuntu amushikirayo. Aratuma intumwa. Rero nticobuza yuko namba yahaga ashobora gutuma umuntu igihinga akamubera mu kibanza mu gihe yabuze akanya. Ariko twibuke, turabe by'ukuri, niwe yabaye uwa mbere. Niwe yabaye uwa mbere nyene, yarabatsinze abandi. Yarabatsinze kandi ngo ku rugero rushimishije. Ego. Ntabwo ubona umenga agiye gutana akazi abo bandi bazorongorana umutumba, Oya, wazoba yibereye mu gisagara, mu biro, kuri église? Ndaguhaye akarorero. Iyo umukuru w'igihugu agiye hanze muri affaires z'akazi, abatanye akazi abandi bafashanye kurongora Ariko igihugu. wike ko amara umwanya muto. Ega namba yahaga azomara umwanya muto. Azomara muto ini Bujumbura. Nuno munsi nyamba indwi yo indwi ayigabuyemwo ubwo buzi butatakora azobakora. Ni nkuko kumva mbere na kamara nko muri Onatura akavuga ati ibi ndabihagaritse kubera ko ndajejwe andi mabanga, ndashoboye kuyahagarika, nkaja mu gihinga kugira nze ndatunganiza bene gihugu. Muri Onatura akabihagarika. Twizere ko iterambere ry'umusozi Gihinga rigiye kuba iterambere rikomeye cyane, kubera bagiye kurongorwa n'umuntu ashika imbere Afise na expérience mu burongozi. Yego, mbaye yatwaye ibintu vyinshi. Ikinazoba yipfuza niba direct ndaza ashika mu biro by'umukuru w'igihugu bimworoheye. Twizere ko iterambere ry'umusozi Gihinga rigiye gutandukana n'irindi terambere ry'indi mitumba. Ego, mugabo nyene erega umuntu yateye imbere abanza guteza imbere iwabo. Mbayahaga ni umuntu afise titre nini mu gihugu, sivyo? Amaze kujejwa amabanga menshi mu gihugu, sivyo? Ntacobuza rero ataza gutwara Gihinga kugira ngo ashobore Guteza imbere iwabo. kuyitunganya neza ari hari. Erega wosanga bamuhenda bahatwara, akavuga ati reka uno munsi ndavyirabire, shobore kuharongora, kandi ndazi bizokunda. Ariko neza na neza tugiye turaba ku ma platform y'abantu bagiye batandukanye, ibinyamakuru bimwe bimwe vyandika, naho tutararonka umuco bizeye, baravuga yuko ashobora kuba arimo ariko barahiganirwa canke bafise amahigwe menshi yo kuzotsindira ikibanza c'icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu. Ivyo bintu hari ico wobivuga ko navyo? Ivyo bintu ndavyumva, kandi navyo vyoba ari vyiza, kuko uno munsi nyamba agiye kwitoza mu bukuru bw'umutumba, nuko niyaza kuba icegera c'umukuru w'igihugu avuye ku mukuru bw'umutumba, urumva azoba yevuriwe cane. Urumva? Ni ibintu vyiza cane, ahubwo azoba azoshaje mu mateka, kuko nta kuntu wova mu bukuru bw'umutumba, mu bu de quartier, mbe hariya ruguru babitwa abakorine. Abakuru b'imitumba. Umukuru w'umutumba. Chef de colline. Nta kuntu wova kuri chef de colline ugaca kuza premier vice président. Urumva ko ari ibintu vy'amateka. Rero ivyo novuga yuko vyoba ari ibintu vyiza cane, mbere no kwitoza kugira ngo aze kwitoza ku bukuru bw'umutumba nyamara ariko arahanirwa ico kibanza c'umukuru w'igihugu, nayo yoba ari ikindi kintu ariko araviza kandi ciza, kuko ntushobora kuja gutwara kuba premier vice ata kintu kimwe waruje. Reka tuvuge ko rero kuja kwitoza kuko bw'umutumba yoba ari turufu. Yoba yakoresheje kugira izo biturufu igizindi zose, kugira kuko biravugwa yuko utashobora kuja kuba umucegera c'umukuru w'igihugu atanamwe ufise wigeze kwizerwa n'abanyagihugu. Urabona uyu mwaka ntawe yari yitoje. Rero yaciye yitoza umukuru w'umutumba. Dufate yuko rero si we wenyene, nibutse ko baradukurikirana ko atari we wenyene yitoje. Turaza kugaruka ko n'abandi saza kubavuga, ego. Hariho uwari yitoje muri 2020, yari yitoje mu kuba president. Kuba president, biranka, Dieudonné. Biraferi. Biranka. Muri 2025 yitoza mu bushingamateka, biranka. Yigenga. Aheruka kwitoza nawe ku mutumba aha mbe mu Ruziba, nyimba sinzi ngene bahita. Nyabugete. Muri rya Nyabugete nahereka kwitoza nk'umu de quartier waho. Tuce twibukanya yuko uwahora ari Buramatari, colonel yahora ari Buramatari w'intara ya Bururi, nawe nyene yitoje ku mutumba, kandi nawe ari mu bavugwa mu mazina biravugwa, ariko Higanirwa afise ikibanza afise cegera amahirwe ca mbere. yo kuzova mu vice president. Dufate rero ce tuvuge ko iyo ni turufu baba barakoresheje kugira ko buzuze ibisabwa kugira ushobore kuronka ayo mahirwe yo kuba umu de quartier, ba umu umu vice première president. vice. Vice president. Urumva are politiki imeze nk'idame, nuku Dame habaho. Urumva? Habaho dame. Urakina politike n'agapira, wewe ubaye utagize nti baguteze udutego twishi ukagwa, ewana urakubitwa. Mugabo mu gihe nawe uriko urakenyura, urashobora gusanga nyene bariko baruzuza dossier, kandi ivyo bari vyiza ko baba bagiye kurongora, ariko ati baragusizeho, mu gihe usanga mu Burundi hari abantu benshi bari mu maposte batamerita. Mugabo aravuga ati: "Reka uno munsi jewe manze nuzuze ibisabwa kugira ngo nze kugira iyi poste, babone ko ndayikwiye, ndanayikwiye kameme." Rero mvuga ko ari ibintu vyiza cane, nibahiganirwa ubukuru bwe, kandi mbayahagaye bafise amahirwe menshi, kuko mu mateka burya Uprona nimaze kuronka aba vice de président igihe kirekire. Mu mategeko, mu ibwirizwa shingiro biravuga yuko umukuru w'igihugu agira icegera kiva mu mugambwe utandukanye n'uwarimwo, mbese n'ubwoko butandukanye Urazi ba n'ubwoko. Gaston ndimwo bose barabaye icegera kuri kuva Nkurunziza. kuko niko biri Ba Prosper Bazombanza. Niko mwibwirizwa shingiro ry'igihugu cacu Burundi rivuga, n'amasezerano y'Arusha aravuga yuko umukuru w'igihugu ava mu mugambwe, icegera ciwe kiva mu wundi mugambwe, ari mw'ubu bwoko, icegera ciwe kija mu bwoko butandukanye n'ubwo arimo. Reka tugaruke ku nkuru zacu nyene z'abaraye bitoje. Mvuze gato kuri ivyo bijanye n'ubwoko, ni vyiza cane, bariko barubahiriza amasezerano ya Arusha, ko mu masezerano ya Arusha birimwo. Nyamba uno munsi mu wundi bariko barabigendera, abantu benshi baca hari abandi benshi bari bibaza yuko leta CNDD-FDD ari y'abahutu, ata mwanya abandi bantu bafise. Mugabo urabona yuko bariko baragerageza kugira égalité, babandi bavuga ivyo bashaka. Nivyanditswe, bariko barakurikiza bihari. Ni ngombwa bigende ivyo kujya nyene. basinyiye Arusha biriko biraja mu ngiro. Yes, je navuga ko ari ikintu ciza, demokrasi kabisa. Abantu bazovuga ko ata demokrasi Nico bita dufise, demokrasi rero, nico bita bazoba demokrasi. bihenze cane. Ubwoko bwose bugaserukirwa, imigambwe yose igaserukirwa. Cody de Braka, hamwe Mbayahaga atogirirwa amahirwe yo kuba ico cegera c'umukuru w'igihugu, kuko azoca aguma atwara umutumba. Azoca aguma Birumvikana. atwara umutumba, canke twitege ko tuzokubona ukwegura canke udemisiyona kwa Mbayahaga mu mabanga yo kurongora umutumba? Oya, Mbayahaga karamuka adatowe mu bakuru, mu kubicegera ca mbere c'umukuru w'igihugu, azoca agenda atware Gihinga mbe wambwiye mu Ni Gihinga, ni Gihinga. Azoca agenda kurongora Gihinga. None nibirega ivyo kwitoza mambe ushaka kuja mu cegera c'umukuru w'igihugu, ntavyo tuzi. Usanga atari navyo, Mbayahaga yibereye mu vyo kubibera umukorine gusa, usanga bariko baramubeshe. None ndabizi. Akini ntawe ubizi, kuko icegera c'umukuru w'igihugu kigenwa n'umukuru w'igihugu, hama akemezwa n'inama nshingamateka na nkenguzamateka. Rero ntabiraba, turacabirindiriye. Aya Ntabiraba. n'amakuru tutararonkera Rero umuco. ntimuce muvuga ngo muzobona ngo Mbayahaga ngo ariko arademisiyona ngo mukuru bw'umutumba, wapi kabisa. Aho hazoba yagiye kugira aheme abamuhunze amajwi, numva atazoba bamaramaje mu gihe Hari uwo mutora akavideo agaca kazungurutse, sinzi ko biheba. mwakabonye, avuye gutora, ari ku rugo rumwe rw'umuntu, sinzi ko hoba ari muhiri wabo canke mu banyamuryango bamwe muhiri wabo, bariko baratamba, abamama baho baryohewe, bariko baririmba indirimbo ngo reka tumurerure. Ega Nibaze ko baramukunda cane. Baramukunda kuko arakunda iwabo. Mbayahaga ari mu batware bakunda iwabo, n'ataco ahamarira cane, ari mu batware bakunda iwabo. Urumva yuko ngo aduga kenshi. Ega n'abatware, hari n'abategetsi bataduga iwabo. Hariho n'abahibagi. Voilà. Rero twitege ihinduka, Rikomeye. iterambere rikomeye ku mutumba wa Gihinga cyangwa ku mutumba Mbayahaga agiye kurongora. Mbayahaga n'umuntu akomeye kandi Mbayahaga n'umuntu ubwenge. Cyane arente. Tubaze ko azozana iterambere nyimba vy'ukuri agiye kwitoza, twiteze ko azozana iterambere rikomeye cyane. Iterambere ryo tegeza kurizana pe, kuko Mbayahaga n'umuntu ntashira imbere ibintu vy'amaronko yiwe, ntashira imbere ibintu vy'amoko cyane. Bana mu wundi kari byo benshi bisunga muga ndabizi yuko azokorera bene igihugu, kandi ko urya nta nzara afise tuvuga ngo agiye ngo kunyaga ngo bagurisha amaparcelle, Nuri amaparcelle. ngo bagurisha ngo imyaba. Parcelle imyaba yaho namwe 100,000, naho nyene uripimira. Ayo nayo Mbayahaga ni icayi co mu gatondo. Vyari vyo yaba tuza turonka abadokaritiye nk'abo. Kuko novuga ati ivyo hantu mvuga mbonera iterambere ku mutumba nk'uyu utwara ubu nk'uyu. Erega are ntaguciriyemo, nta muntu ashobora kurongora umutumba cyangwa quartier ari umukene, uca kwiba. Ucukandamiza abanyagihugu. Uca kwiba. Bimwe twavuga, reka turaza kugaruka bimwe mu vyaranze amatora ngo twe twabivuze. Mu kuza kurangiza iganiro turavuga utuntu tumwe nagenda abona mu Utunenge. makaritiye, kuko aho tubaye twaratoye, twarabonye si utunenge, ni inyifato itabereye y'abitoje je nabonye. Turaza kubigaraka ko nitwaheza kuvuga ibi bijanye n'ivya Mbayahaga. Navyo nyene nta vyinshi tuza kubivuga ko, tuzoza kubivuga ko tumaze kubona igenwa ry'icegera c'umukuru w'igihugu. Tuvuge tuti Gihinga igiye kurongorwa. Erega arashobora kuba icegera c'umukuru w'igihugu yo akongera akarongora n'umutumba. Birabaho. Nose nakubwiye ko imigeri itatu itereka yo mu karateka irashobora gutereka kabisa. Ni ibintu vyiza, ni ibintu turindire hamwe vyiza iki gihe kabisa. kigere. Ahubwo wari wavuze ngo na Dieudonné ngo yavuye mu mukuru w'igihugu. Yaritoje uvuga biranka. Biraferinga. Araja mu bashinga amateka uyu mwaka. Biraswata. Biranka. Ubu rero yarari mu dokariti. Baramutoye. Sindaraba ko yatsinze, ndaza kuraba kuko ejo sinarose umwanya wo kubiraba neza. So hari abantu benshi bacavuga yuko Dieudonné wafise ihamo ry'ubutegetsi, ibiki n'ibiki. Voilà, barabivuze. Vyaranditswe cane, bavuga ati leta ya Evariste Ndayishimiye akwiye kuraba ico ikorera Dieudonné. Mugabo je ikintu novuga, aragwaye gutwara. Si ukuvuga ngo agwaye gutwara, ahubwo arashaka kurongora abantu kabisa mu buryo bubereye, sivyo? Kuko Dieudonné ugerageje kuraba nta bintu ariko ararondera mu butegetsi. Oya, araciye. Dieudonné afise amafaranga, Dieudonné ni Araciye. n'umubosi, ni umupasiteri akomeye cyane. Kandi Urumva? n'umu entrepreneur. Akomeye cyane. Umu entrepreneur, Rero kuko ndamaze abantu kuja muri bacavuga formation imwe yiwe, si tugwaruka, rwaruka gogira go gotera imbere cyane, ari mu bantu baba innovateur mu cyane, urumva ko afite Cane ivyiyumviro gose. bigize. Nimba atoba hamukira gutwara yavuga ati jewe numva afise ibintu nshaka gusangiza abene gihugu, vyoba ari vyiza cane. Ni vyiza kabisa. Dieudonné nta bukene afise bavuga ngo aze kuviza ama les intérêts kanaka kabisa. Dieudonné nyamba yaratowe natware kabisa, kandi ndazi ko azobatwara neza. Reka tuvyizere ko bizogenda neza cane. Reka tubigarukire gato. Be Mukombozi ntaho yitoje? Oya, Mukombozi ntayitoje, ntiyitoje. Urya baramushutse sha mu matora aheze ngo azoba ngo umushinga amateka, burya rero. Oya, yari yagerageje. Mukombozi yabaye wa kabiri. Oya, nta kugerageza sha. Kugerageza Uri umuntu umwe ukaronka abantu bakwizera, ukaronka bijya zéro virgule, bajya n'abantu benshi. Ubizi gute? Bijya n'ibihumbi. Ubizi gute ko atari yabaguze abamutoye? Akuye amafaranga ku bagura. Hari abantu baca babatamwo amasponsor iyo hageze ko bitoza. Vyoshika. Baba Mugabo bagomba abenegihugu bariko baraca akenge, ntugire ngo kubagura kandi barakurira niwazana. Yewe ga yewe. Barakurira mugabo ntaco bagira. Mukombozi baramushutse, abamushutse bose nta n'umwe ngira yamutoye. Mbe urazi Mukombozi ubujuju yagize muri arya matora, kari ko ubujuju bukomeye? Azi Mukombozi iyo yijoininga mu mugambi. Kandi yari Urazi ko mfise amakuru yuko hari imigambwe myinshi yamuhaye Yamurondeye. amafaranga aze bifatanya kanka bamuha amahera, kandi urabona neza ko kwijoininga mu wundi mugambwe yari kuba umutwara akongera akaronka n'ayo mafaranga bari bamuhaye. Mugabo ngo je ngo ndafise abantu kumwe, perezida yabivuga. Ngo Mukombozi yagiye mu Kamenge. Aba kuri se abantu baruzuye. Abo bantu nyene nibo baciye baza no mu giteramo ca Sat. Ca Satubi. None abo bakunda Mukombozi, bakunda Sat. Kandi byaramubabaje kubera ngo Son Excellence yavuze kurya ngo yamuciye intege sha. Je ikintu cirabura kabisa, baravuga ko cirabura. Kera kirera. Ikintu cyiza Mukombozi wowe. Mugabo Son Excellence yaravuze ati je nakunze inyishu ya ngo yamuhaye. Oya, Yavuze ngo oya. 2 millions natanze ngo zigiye mu giga ca leta. Gege mu giga ca leta vyakwenda wawe, burya niko akunda kuriha ikori, niko akunda leta, agomba gufasha leta rero. 2030 nzokwitoza na jewe. Oya, ziya 2 millions kabisa wigombera yiti. Urazi yuko hari abantu benshi bitoje kiyagiye mu bashinga amateka, atanu umwe yagiye kwiyamamaza. Jewe ndamufise umugenzi wanje. Nukuri vraiment sinoreka no kumuvugira ngaha. Yitwa Minani Vincent, batazira V8. Ava V8, naramwumvise. Jewe rero Yaritoje. twaraniganiriye, ndabaza: nikihe kintu cagupushije? Ufise iyihe migambi? Confidence muzikura he? Basi ngo umwe ngo basi ngo numve ko ibindi murabigaragaje. Hageze igihe cyo kwiyamamaza, yagenda we n'umugore wiwe. Nta mugore we, n'umusore. Yewe we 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 we. N'umusore. Biremewe? Yego, n'umusore, yego. Umushinga amateka biremewe, n'umusore? Yego. Naye nzitoza, nzohiga 2 millions, kandi ndazi yuko abantu benshi bazontora. No sinkunda kubabwira ibintu bishasha bigezweho, sinzobura na 10. Urumva rero, ndabaza ati byagenze, rwambwa ngo je ngo nta kibazo, ni agiye kwiyamamaza mu Cibitoke ca duhurira, agiye kwiyamamaza mu Cibitoke ca Rugombo. Yambaye agapira ngo tora V8, na mugenzi we ari babiri, afise na ya microphone, na za microphone bafatira ku munwa, bafata Z'imiti gakondo, zimwe z'abadandaza imiti kama. Bariko baragira bariko baripakiza muri coaster kuri côté bagiye mu Rugombo. None aho umuntu azogutora gute? Uzomwereka iyihe migambi? Ifo ko Uburundi butwarwa n'abantu badakenye, abantu badashonje. Nibo batiba. Nibo uburyo ushonje utangora kwibuza no ushaka ngo gusuma. Ati ngo reka mbanze nirihe. Reka rero twigarukire cane rero ku tunenge tumwe tumwe twagiye turabona mu matora y'abadokati, kugira ce turangiza. Jewe nagenda abona rimwe rimwe abari biteze gutsinda. Ico twavugira ko coco hatoye abantu bake, sinzi twakibonye. Hatoye abantu bake, benshi barumva ngo je ngo ntavyo nari namenye ko uno munsi ari amatora. Ego, ntibabihaye agaciro. Ntibabihaye agaciro, kandi twari twababwiye ko abadokaritiye niwe muntu ukwiye gutora, ukavuga ati nshyiraho nakanzi wazomufasha, kuko niwe wakwegereye, niwe jisho ry'umukuru w'igihugu, niwe jisho rya musitanteri mu mihani iwanyu. Byabura amatari. Abantu rero ntibazi amateka, ntibazi agaciro kabo. Erega harya uba wiyatse uburenganzira utagiye gutora. Uba wiyetse ubwenegihugu. Aho wiyatse nyene, kuko ejo uzotorwa n'umuntu, hazotsinda uwundi ngo jewe ngo ntantwara nawe ngo sinamutoye. Kutagiye gutora basi wa wundi washaka ko gutwara gutora. Ibaze vraiment. Rero mu bitoje bamwe bamwe, benshi bari barakoresha amafaranga cane, kuko jiba ko nabyutse mu gitondo jewe nsanga hari abantu bari ku kabare, uvuye gutora wacu uca agenda akaguha icupa. Bakakugura. Rega je nanjye natashe mvuye muri quartier, sanga ahantu Hari mu shitse muri gitondo, quartier, vyari sanga ahantu ujya munsi w'amatora, sanga ahantu nyene abantu baryohewe kabisa, ariko baratamba, baryohewe, amacupa amwe bayafatira hejuru, abandi bayafatira kw'izosi. Ewa, ndavuga ati ibintu bimeze gute? Burya cambwa ati ubu ni chef de quartier yatowe ngaha muri quartier. Mvuga ati kabundi nuku. None nibajye abantu baba bariko barakeza chef de quartier, cyangwa ni chef de quartier bariko arabakeza? Ko bamutoye. Je si Lola, ibyo bintu sinshobora kubitahura neza. Ni chef de quartier aba ariko arabakeza, cyangwa nibo bariko barakeza chef de quartier? Nibo bariko, ahubwo nibo bariko barabashimira ko bamwizeye, kandi bajya baba bariko baratsindwa ntibaba bamuna. None ntuzenya akoresha amafaranga akoresha azoyinziza. Sibo twabwira ko baca kunyaga abene gihugu kugira iki bayinjize hajya. Jewe rero iko vyagenze, navyiboneye haba abatipe haza umwe abwira ati ngo mugende mu ntore, ngo yo ngo turagiye. Yabategerera ahantu. Turabe arenganye ngo ninde yo mutora, ngo yo ngo nikibici, baca baja gutora uyundi, kandi bace bakata kuja kuraba wa wundi nyene ati twagutora. Twagutoye, tugurira ibyeye. Erega aca mbera nka hari umuje yitoze yitwa Vianney mu bashinga amateka. Bagiye. Yariko aramya avuga ngo nijwi ryiwe ngo Ngo yaribuze ngo natore. bari. Acagiye kumbabaza no umva yasesaguye inzoga, abantu bose bavuye kumutora, baca baja nabo abantu barabwirana ngo nakareka raduha n'utagiye gutora ngo yo ngo mvuye ngo mvuye ko tutagutoye wewe. Ngo twotorana. Acagenda arasesagura inzoga, nawe nyakuntunga abajejwe abakozi b'amasesi niki 12 bamaze guheza guharura amatora. Ego, ba programme. Ntiyagiye muno wajya batanu yasesaguye inzoga, uwo batari biteze. Baramushutse. Abanyagihugu rero baraciye akenge, bantu mwitoze. Ntuzogende bashira inzoga ngo bazogutora, bazozinwa kandi bazokubyinira, mugabo bageze mu hariya mu kazu k'ubwiherero bazotora uwo bizeye. Ewana kabisa. Yego. Nuko bameze. Ko ndagushimire cane. Kanaye ndagushimire cyane kubona wampaye akanya tukayaga ku bijanye n'umukuru w'umutumba mushasha n'abakuru wa b'imitumba. Gihiga. Ego. Yego, reka nshimire ko baradukurikirana kuri Yaga Nawe TV. Ndababwire yuko Tubakunda cane. Baze barasangiza ibiganiro abandi kugira abandi nabo baze barumva ibiyago bigiye biraca kuri Yaga Nawe TV. Ego. Reka ndagushimire Kodi, naho butaha mu biganiro bigiye bikurikira bizoza baca kuri Yaga Nawe TV. Merci beaucoup, nawe ndabashimiye cyane kubona mwampaye akanya nkagira ico mvuze. Bashasha ntibagire kwiyabonesha kugira ibiganiro bizoza biraca kuri Yaga Nawe TV baze barabikurikirana ikibiriraho.